بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، صلاة إدراك وتمكين وعز بالإيمان ويقين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ДӀадахача дарсагахь вай белгалдаьккхадар ДаьлагӀа дина гӀо де дезаш хилар, пайхамара дина гӀо дар, пайхамара дин леладар. Цо цунга хьийга-кх из Макке валар, Мадинате чувар, дӀахо пайхамара вайна хьахьекхад вожа дарсаш, вӀаший гӀо деш, вӀаший дашаш, вӀаший вошалла деш дӀадаха дезаш хилар, из пайхамара никъ лорабе безаш хилар. ХӀана аьлча из пайхамара суннат дика эггара керте долаш дола дакъа, لا إله إلا الله محمد رسول الله нах аьнна, пайхамара наькъа тӀа хьатӀаэттача тӀа вӀаший вошалла лорадар, вӀаший гӀо дар, и пайхамара хьабайта никъ лорабар. Цу оагӀорахьа вайга Къуръан чу Дала йоах: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. Пайхамаро шоана хьадена хӀама де, йоах Дала. Пайхамаро шоана хьийкха никъ бий, из никъ хьаэца, йоах Дала. Пайхамаро хьийкха никъ хьаэца. Пайхамаро шуга де аьнна долаш дола хӀама хаьдде хьаде, пайхамаро ма де аьннача хӀамах хаьдде юхадовла. ТӀаккха из пайхамаро де аьнна хӀама хьаде, пайхамаро ма де аьннача хӀамах юхадовла яхар, амр-нахӀи лорадар оал вай цох. Пайхамаро данза варгвац хьайна парз долаш дола Ӏибадат хьадеш, цо деш дикагӀа да хьона аьнна долаш дола суннат Ӏибадат лорадеш, цул тӀехьагӀа цо ма де аьнна хьарам даьча хӀамах хаьдда юха а воаллаш, иштта дӀавахар. Иштта дӀавахар. ХӀана аьлча пайхамарга йоах Дала: وما ينطق عن الهوى إنما هو وحي يوحى علمه شديد القوى. Цу пайхамаро хьадеш мел долаш дола къамаьл, цу пайхамаро хьадеш мел долаш дола къамаьл, Дала цунга вахьи даь долаш дола къамаьл да, шийна бакъахьа хеташ долаш дола хӀама, шийна тахка долаш дола хӀама, шийна нийса хеташ дола хӀама, уж дац шоана цо яхар. ХӀана аьлча хӀава яхар сага шийна бакъахьа хета, сага шийна деза хӀама, шийна тахка хӀама, шийна гучадаьнна хӀама да из. إن هو إلا وحي يوحى, йоах Дала. Цу пайхамаро хьадеш мел долаш дола къамаьл, Даьла вахьи, Дала цунга де аьнна хӀама, Дала цунна хьийха хӀама. Хьо хьакхеллача АллахӀа хьона хьийхача наькъал, хьо хьакхеллача АллахӀа яхача хӀамал дазалдар цхьаькха лохат мишта да? ТӀаккха вайга йоах Дала: قل يا محمد, яха маӀан цун да, ала царга, я Мухьаммад, йоах Дала. Вайга дӀаала, йоах Дала: إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. АллахӀ шоашта дукха везе, АллахӀ шоашта дукха везе, хьадувла сона тӀехьа, пайхамара тӀехьа хьавола. Даьла дукха веза кхы сага. Даьла дукха веза декхар ва-кх لا إله إلا الله бенна вола саг. ХӀана? Дала валла воацача метташкара хьакхеллав хьо Дала. Воацача метташкара Дала хьакхеллав хьо. Дала тайпа деннад хьона, тукхам беннаб хьона, мотт беннаб хьона, маьже еннай хьона. Хьаькъал яхаш дола куц деннад хьона, хӀана аьлча пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, эггара доккха дола ниӀмат да Дала хьона денна хьаькъал. Из хьона хьахайта, Дала юкъе-юкъе эгӀаваь саг кхеллав. Хьал ер лаьттах хьахинна хӀама дац, ер Дала кхеллав хьона, лаьтто ше хьадеш хӀама ер даларе-м, хьатӀарра саг хӀара вар цхьатарра хургвар. ЭгӀаваь сага цхьа хӀама атталла дац, Дала цхьан хӀамах карт теха яц, вайга лораве из аьнна. Са хьалдоалаш Дала ялсмале вахийт из. Да илел, аз хьона денна хьаькъал яхаш дола куц мел чӀоагӀа доккха да, АллахӀа хам бе декхар ва хьо, йоах хьога Дала цу куцах. Значит, пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم, йоах: Дала Адама тӀехьенах вола саг хьакхеллав, цун дегӀаца 560 маьже я. 180 маьже, 180 маьже. Саца латт 180 маьже хьуж я. Саца латташ йола маьже хьайча, хьуж латташ йола маьже сацача, дийнахьа тӀемме бийсанна бергьяцар цо. Дала хьо Ӏуйранга валийтара, 360 хӀама сагӀийна деза. Я РасулаллахӀ, тхога массанега дац таро, къе да тхо, йоах цхьабола асхьабаша. Цига Дала, пайхамаро йоах: سبحان الله ала 360, الحمد لله ала, أستغفر الله ала, لا إله إلا الله ала. Да водача сага гӀо де, машен саг дӀахьавига, наькъа тӀара кхера дӀабаккха, нух дӀаяккха сага, моллагӀа гӀо де, сагӀа из да шоана, йоах пайхамаро. Из деррига чулоацача шоана зухьа ламаза ши ракаӀат суннат ламаз оаш да, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа Дала хьадайтача дийнахьа АллахӀа хам бе декхар ва хьо Дала, Дала хьо хьакхоллара, а цул тӀехьагӀа иман куц дайтад, цул тӀехьагӀа Дала пайхамар вайтав хьона. Значит, Дала ше вайтача пайхамарагахьа белгал ма доагӀий: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا. Дала доккха дика даьд бусалба наха, царна юкъера элча вайта, من أنفسهم, царех волаш, يتلو عليهم آياته, Даьла аяташ царна Ӏодешаш волаш, ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة, уж цӀенбеш волаш керасталах, воча хӀамах, Даьла китаб Къуръане, ший суннате цу наха хьоьцуш волаш, иштта пайхамар вайтав царна Дала, тӀаккха АллахӀа хам бе дехар ба. ТӀаккха Дала йоах: «وإن شكرتم لأزيدنكم», оаш хам бой, аз дикашка совдоахаргда шоана. «وإن كفرتم», оаш керастий дой, «إن عذابي لشديد», са Ӏазап чӀоагӀа доккха да шоана, йоах лакха волча Дала. ТӀаккха цу духьашка шоашта из Даьла дукха везе, цу тайпара хьайна дика Даьла дукха везе декхар ма вий хьо, ва? Хьавола пайхамара тӀехьа, йоах тӀаккха Дала. «فاتبعوني», хьавола сона тӀехьа, ала царга, йоах. Фу хургда шоана тӀаккха? «يحببكم الله», АллахӀа дукха дезаргда шо, «ويغفر لكم ذنوبكم», Дала тӀаккха къинош кийчдергда, «والله غفور رحيم», Даьла къахетаме къинош кийчдеш ва. Пайхамара тӀехьа дӀавахача сага, цунгара даьннача воча хӀамашта, цо даьча харца хӀамашта АллахӀа гешт ду, Даьла къахетаме ва. ХӀана аьлча пайхамара тӀехьа хьаваха веза хьо, Дала йоах хьога: «لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة». Пайхамар, صلى الله عليه وآله وسلم, боккха хьокхам ба, йоах Дала. Пайхамар боккха хьокхам ба. Хьанна ба из боккха хьокхам? «لمن كان يرجو الله واليوم الآخر». Даьла къахетамга са а тувсаш, Даьлах теша а тешаш, къематдийнах теша а тешаш, ялсмалега са тувсаш волаш, «وذكر الله كثيرا», Даьла дукха хьехаш латташ вола, Даьла лаьрхӀа пайхамар боккха хьокхам ба, пайхамаро мел леладаь хӀама леладе. Пайхамар хиннача тайпара хила, пайхамар хинна йолаш йола оамал хила. ДегӀагахьа, хӀамангахьа, хӀана аьлча пайхамар хесташ ма йоахий Дала: «وإنك لعلى خلق عظيم». Эздий оамалашка хьайоахкаш ва хьо. Цхьан дийнахьа кераста наха дий хьона човхаваь, пхьаьрса царг йоаккхаш, пайхамар човхаваьча хана: «НаӀалт хӀана кхайкадац Ӏа царна, я РасулаллахӀ?» аьлча, фу аьннад пайхамаро? «إني لم أبعث لعانا», Дала наӀалт кхайкадеш вайтача шаьра вац. Аз Дала наӀалт кхайкаде аьннадац. «بالمؤمنين رءوف رحيم», йоах Дала. Бусалба нахаца геттара чӀоагӀа къахетаме ва пайхамар, صلى الله عليه وآله وسلم. Хьожашка сордаш бехкар наха, Даьла наӀалт хилда цу наха яхар, из бусалба наьха куц дац, пайхамара куц дац, пайхамара суннат дац цу тайпара къамаьл деш вола саг. Бусалба наха лелае йиш йола оагӀув яц. Вайга йоах Дала цхьаькха аятагахь: «فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما». Хьа Даьлах дув буъ шоана, я РасулаллахӀ, йоах Дала, хьа Даьлах дув буъ шоана. Иман дилла бац, иман кхоачаш хургдац царна, моллагӀа шоашта юкъе нийсденна долаш дола хӀама хьона цар хьа ца дахье, я РасулаллахӀ. Цу чу пайхамар дийна волаш йолча заман чухь, асхьабашта из юкъе волча заман чухь: «Я РасулаллахӀ, ер хӀама нийсденнад фу яхар тхога?» оалаш хиннад цар, ала декхар хиннаб уж. А вай тахан цу пайхамара суннатах Ӏаттахь. Делахь пайхамара суннато фу йоах хьога? ХӀара сага мел хезари, хӀара сага мел бӀаргадайнари дац Даьла Элчан суннат, صلى الله عليه وآله وسلم. Бизза Дала Ӏобилла болаш бола Къуръан никъ, из Къуръан никъ хьабелгалдеш пайхамаро хьадаь долаш дола къамаьл, цо хьахьекха хӀама, асхьабаша цунгара хьадена хӀама, Ӏаламнаха Ӏобилла болаш бола цу пайхамара суннат бух. Цу чу моллагӀа саг ваха-ваха, ер да суннат яхе кхайкаде йиш йолаш вац. ХӀана аьлча: «ولا تقف ما ليس لك به علم». Хьайна ца ховр ма дувцалахь, Дала йоах Дала. «إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا». Хьа бӀаргий са, хьа лергий хазар, хьа мотт, хьа дог, аз хӀара маьждиге барт хоаттам эцаргва хьона. Ер суннат да, ер суннат дац, ер йист да, ер нийса дац ма яхалахь. ТӀаккха фу де деза хьа тӀаккха? «فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون». ДӀахатта Ӏаламнахага хьайна ца хой суннат. Фу леладора пайхамаро? ХӀана аьлча хьо суннат Ӏа хӀама дац ца хьой, пайхамаро фу йоахар Ӏа ца яхе, иман дилла вац хьо, йоах хьога Дала. «ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت». Цул тӀехьагӀа хьатта чисте воаллаш вац хьо, цхьаькха бехке хеттаб хьона Дала, мискъал заррат миссел новкъа доацаш хьа дегӀо дег хьа ца эце, мискъал заррат миссел новкъа доацаш хьа дег хьа ца эце, цу пайхамаро даь долаш дола хьукам, «ويسلموا تسليما», дегӀаца, меттаца, дегаца хьо мутӀахьа ца хулийца пайхамаро хьадайча хӀаман. Раьза волаш, дӀатӀахьош, яхар деш, иштта латта деза Ӏа из пайхамара суннат, صلى الله عليه وآله وسلم. Цхьаькха аятагахь йоах Дала: «وإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر». МоллагӀа шоашта юкъе баьнна болаш бола къовсам, ер мегаргда, мегаргдац, хьарам да, хьанал да, суннат да, суннат дац, де йиш я, де йиш яц, харцахьа да, бакъахьа да, фу де деза вай? ДӀатӀахьо Далла, фу йоах Къуръан чу Дала, фу йоах пайхамаро, фу йоах суннато, дӀатӀахьо цига, йоах Дала. Шоаш Даьлах тешаш дале, шоаш къематдийнах тешаш дале, шоаш иман дилла дале. Дера, оаш са дай иман дилла дац шо тӀаккха. Дера, Даьлах, къематдийнах тешаш дац шо тӀаккха. Я маӀан хьадоац. «ومن يطع الرسول فقد أطاع الله», йоах Дала. Пайхамара хьо мутӀахьа хуле, АллахӀа мутӀахьа хиннав хьо. ХӀана? Цу пайхамаро хьаяхаш мел долаш дола хӀама йоагӀарий хьога Дала? Даьла къамаьл да. «وما ينطق عن الهوى». Шийна бакъахьа хетар йоахац цо. «إن هو إلا وحي يوحى». Цу пайхамаро хьадеш мел долаш дола къамаьл Даьла вахьи да, Даьла вахьи да. ХӀана аьлча пайхамара йоах Дала: «وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم، صراط الله». Хьо вий, йоах пайхамар Дала. Хьо нийсача наькъа тӀа нах нийсбеш ва хьо, я РасулаллахӀ, йоах Дала. Даьла никъ, صراط الله, Даьла никъ, Дала наха Ӏооттабаьча наьха тӀа, нах хьатӀабоахаш ва хьо. Со шуга хьо пайхамара мутӀахьа вале, АллахӀа мутӀахьа хинначарех ва хьо. ТӀаккха йоах Дала, цу пайхамара мутӀахьа боаца нах, из пайхамара суннат къоабалдеш боацаш болча наха йоах Дала: «فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم». Кхера беза, лорабала беза цу пайхамара амара духьалбовлаш бола нах, царна юкъе зулам оттадолаш хилара, е доккха Ӏазап хургдолаш хилара дунен чу, къематден чу. Цудухьа шуга пайхамара наькъа саг духьалвала бокъо яц. Цудухьа шуга Дала йоах: «واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة». Пайхамара истешка йоах, пайхамара санна нахага вайга йоах, вайга йоах. Шоай цӀагӀа Ӏодешаш латташ долаш дола Даьла аяташ, пайхамара суннат да. Из хьехаде, цунна тӀехьа дӀагӀо, из хьаэца. Вай цӀагӀа Ӏодешаш латт из тахан Къуръан хьаийца, Къуръан Ӏодийшачул тӀехьагӀа. Эггара хьалха доссача хана долаш дола бахьан пайхамара истешка, пайхамара санна нахага а из хиннадале. ТӀаккха пайхамара, صلى الله عليه وآله وسلم, дукха хьадисаш дайтад, дукха хьадисаш дайтад пайхамара наькъа, пайхамара сунната саг тӀехьаваха везаш хилара. Пайхамара йоах, صلى الله عليه وآله وسلم: «دعوني ما تركتكم». Аз шоана белгал ца доахаш да, тӀаккха хӀама де, йоах пайхамара. Дита, йоах, хьатӀа ма хетта, йоах, иштта мегаргдий, иштта мегаргдий, ца ма ала. Дала шуга дӀаала аьнна цхьа хӀама аз дӀа ца оалаш да, мичад шоана дотаргдац. Аз парз да аьннар парз да шоана, аз хьарам да аьннар хьарам да шоана. Аз белгал ца даьккхар шоана Дала могаргдаь моаршо я шоана. ХьатӀахетта дезац шоана из кхы. «فإنما أهلك من كان قبلكم كثرة سؤالهم واختلافهم على أنبيائهم». Хьалха даха умматаш хӀалакхилар шоана дукхагӀа пайхамара хаттараш тӀахеттараи, цул тӀехьа хьа ца деш башхалараи. ХӀана аьлча Къуръан чу Дала дукха къиссаташ ма дийцадий? Муса пайхамара умматага Дала етт бе аьлча, фу етт, малагӀа етт, мишта шу даьнна хила беза из, фу де деза цо, мишта хила беза из яхаш дийцад цар. Ну, моллагӀа цхьа етт цар хьалаьца валаре, чакхдоалар из. ТӀаккха дӀатӀакхийттад цар, Дала хала даьд, цул тӀехьа башха бе ма деза де. «وإذا نهيتكم عن شيء فاجتنبوه», цхьа хӀама аз ма де оале, хаьттий цох юхадовла. «وإذا أمرتكم بشيء فأتوا منه ما استطعتم», аз цхьа хӀама шуга де оале, шоашта могаш тайпара хьаде. ХӀана аьлча ца могаш дола хӀама Дала хьатӀадилладац шоана. Тошка ламаз латташ ура латта магац, цу магац, ура латташ ламаз де ма аьннадарий пайхамара, аьннадар, магац хьона. Но Ӏохайна вагӀаш мог, Ӏохайна вагӀаш хьаде. Ӏохайна вагӀаш магац, вижа волаш мог, вижа волаш хьаде. Тошка хьай могаш тайпара яхар дешай маӀан, из оагӀонашта юкъера оагӀув я. Ӏирбаз ибн Сария яхаш пайхамара асхьабех саг ва, Даьла раьза хилва цунна, цо йоах: «وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظة بليغة». Цхьа чӀоагӀа хьехам бир тхона, йоах, пайхамара, صلى الله عليه وسلم. «وجلت منها القلوب», цхьа дегамаш кхералуш, «وذرفت منها العيون», бӀаргех хий ӀодоагӀаш, цхьа дег чубужаш, чӀоагӀа хьехам бир тхона цхьан дийнахьа пайхамара, صلى الله عليه وآله وسلم. فقلنا, хаьттар оаха, йоах: «يا رسول الله، كأنها موعظة مودع فأوصنا». Дала Ӏадика ювцаш бола хьехам ма хетий тхона Ӏа беш бар. Ӏадика ювцаш вола саго беш бола хьехам ма хетий тхона Ӏа беш бар. Цунна тара ба хьа хьехам. Я РасулаллахӀ, васкет де тхона тӀаккха. ОаӀал леладе деза хьа белгалдаккха тхона тӀаккха. قال, аьлар пайхамара: «أوصيكم بتقوى الله». Даьлах кхера аьнна васкет ду-кх аз. Массанахьа а Даьлах кхера. ХӀана аьлча пайхамара, صلى الله عليه وسلم, Жабраил малайко хаьттача хана: «وما الإحسان يا رسول الله؟» Из ихьсан яхар визза бусалба саг хилар, дикка бусалба саг хилар, тӀарикъата валар, оал-кх вай цох тахан меттала. Фу яхар да из, фуд из? «أن تعبد ربك كأنك تراه». АллахӀ хьайна бӀаргагуш санна Ӏибадат дар да-кх. «فإن لم تكن تراه فإنه يراك». АллахӀ хьона ца гой, даим хьо АллахӀа бӀаргагу. Ӏа леладер АллахӀа хов. Тошка даим Даьлах кхера веза. Хало йолаш хана, атта йолаш хана, цӀагӀа, ара, виззача тайпара из Даьлах кхера, из ихьсан дарже хилар фуд? Дала хьога де аьнна долаш дола хӀама хьа а ца деш, Дала ма де аьнна хӀама хьа а деш ца хилар да-кх. ХӀана аьлча из тӀарикъат яхар фу яхар да яхача метте эзари ши бӀаьи жоп ма деннадий Ӏаламнаха. Царех цхьанне аьннад: фу яхар да из тӀарикъат, фу яхар да из ихьсан аьлча, АллахӀа хьайга де аьнна хӀама хьадар, цо де аьнна хӀама ца деш цӀаккха бӀарга ца вайтар. Цо хьайга ма де аьннача метташка цкъа-цкъа ца хилари. ХӀана аьлча АллахӀ хьайна бӀаргагуш санна Ӏибадат де ма аьннадарий цо. Тошка даим из Даьлах кхера аьнна васкет ду аз шуга, йоах пайхамара. «والسمع والطاعة وإن تأمر عليكم عبد». Лай шоана тӀаоттавой, шоаш тӀаоттаваьча имама, шоаш хьалха оттаваьча Даьлеи пайхамареи яхар цо хьаяхача хӀамах цунна мутӀахьа хила, цунна мутӀахьа хила. «وإنه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا». Шоана юкъе дийна висачоа нах башха болаш, тоабаш йолаш гургда. Фу леладе деза оаш тӀаккха? «فعليكم بسنتي», аз шоана дӀахьийха никъ, са никъ, са суннат леладе деза оаш. «وسنة الخلفاء الراشدين المهديين», са виъ халифато лелабаь болаш бола никъ. Ма иллал, Пайхамара виъ халифатал цхьан халифато лелабаь никъ Даьла Элчан суннат да тӀаккха. А пайхамара суннат Даьла никъ ба йоахарий хьога Дала, йоахар. Лаш: «وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم». Нийсача наькъа тӀа нийсвеш ва хьо нах, صراط الله, Даьла никъ, а са суннат да, са виъ халифата суннат да. «عضوا عليها بالنواجذ», кхетам кхалашца хьалацалаш, кхетам кхалашца лораделаш. «وإياكم ومحدثات الأمور», лоралелаш боккъала юкъе даьхача керда хӀамашта. БидӀат оал вай царна. «وإن كل بدعة ضلالة», хӀара юкъе чудаьккха долаш дола хӀама тилар да. Тилар да. Юкъе чудаьккха хӀама фуд? Пайхамаро белгалдаь доацаш, пайхамара асхьабаша белгалдаь доацаш, пайхамаро белгалдаьча наькъа тӀара цхьаккха основани йоацаш, дехьа-сехьа эгӀа-магӀа нах шоаш дагадеха хӀама, ер харцахьа да аьннар цу чу дут, ер бакъахьа да аьннар цу чу дут, ер маьл ба аьннар цу чу дут, цхьатарра да из. ХӀана аьлча, е хӀама хьадар хьарам да йоах цхьан саго. Ӏооттаяьй цу программа, ер хьарам да, де йиш яц аьнна. А из пайхамаро де мегаргда йоах. Новшество да Ӏа юкъе чудаьккхар, хьарам да аьнна. Е хӀама де деза, парз да, ер дича маьл хургба йоах, а пайхамаро дича харцахьа да, хьарам да йоах. Новшество чудаьккхар. Цхьатарра да из амр-нахьи шаккхе дакъа, из новшество юкъе чудаккхара, бидӀат леладара. Имам Тирмизечун къамаьл да из, «حديث حسن صحيح» аьннад цо цох. ТӀаккха цхьан къамаьлагахь Абу ХӀурайрата йоах, Даьла раьза хилва Абу ХӀурайрата, пайхамаро аьлар йоах, صلى الله عليه وآله وسلم: «كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى». Са умматах мел волаш вола саг, хӀара саг ялсмале чу гӀоргва, со гӀоргвац цу чу аьнна юхаваьнна мел воацаш. قيل: «ومن يأبى يا رسول الله، يا رسول الله؟» Ялсмале гӀоргвац со аьнна юхаваргвар малав ва? Малав ялсмале гӀоргвац со аргдар, аьлар асхьабаша. Цига аьлар пайхамаро: «من أطاعني دخل الجنة». Аз яхар даь, сона мутӀахьа хинна, аз дӀахьийха никъ дӀаийцар вий, из ялсмале чухьа. «ومن عصاني فقد أبى». Сона Ӏаьса хиннаре, аз яхар ца даьре, сона мутӀахьа ца хиннаре вий, из ва из гӀоргвац со ялсмале яхар. Из ялсмале гӀоргвац шоана, пайхамаро. رواه البخاري, имам Бухарес дийца къамаьл да из. ТӀаккха башха дац хьона со воша, валлахӀи, пайхамаро мегаргда аьнна цхьа хӀама тӀаккха да. Ӏа яхаделахь харцахьа да из, мегаргдац йоахар хьанехк деш саго. Но пайхамаро мегаргда йоах. ТӀаккха из мегаргдац Ӏа яхе, Ӏаьса хиннав хьо пайхамара. МаллагӀа цхьа хӀама да, е хӀама мегаргдац йоах пайхамаро, делахь мегаргда яха хӀама. Башха дац тахан наха юкъе латта дукха хаттараш да уж, иншааллахӀ, дарсашка белгалдергда вай из. Башха дац, да, маллагӀа тавассул дале, истигӀасат дале, кхыдар дале, кхыдар дале. Уж оагӀонаш. Ташки пайхамаро фу йоах хьо хаттар яха деза хӀара саг. Делахь Даьла Элчан асхьабаша фу йоах хьо хаттар яха деза хӀара саг. Царел везагӀа волаш, асхьабел везагӀа волаш, асхьабаша кхебаьча табиӀинел везагӀа волаш, вайна из хӀама хьахьеха саг вац. Цу табиӀинашкара Ӏилма хьаийца болаш боккхий Ӏалам, мазхӀаба дай: Абу Хьанифа, имам Малик, имам ШафиӀ, имам Ахьмад, имам Музани, имам Бувайти, имам Бухари, имам Муслим, имам Тирмизи, имам Дарими, Лайс ибн СаӀд, Суфьян Саври, Хьасан аль-Басри. Вот цар вайга ца аьннар хьаала, цар нийсденна никъ хьеха ца яхаш вац хьона, пайхамаро белгалдаьккха кхаь шера, кхаь хана чубоагӀаш, خير القرون قرني, эггара дикагӀбараш са асхьабаш ба, къарн яхар шин хӀамах оал, 100 шерах оал, 10 да из къарн яхар. Цхьан поколенех оал, асхьабаш оал вай цох цу дешашка. ТӀаккха нийса долчох из поколени. ШоллагӀа табиӀинаш, кхоалагӀбараш атбаӀу табиӀинаш. ХӀанз а белгалбаьхараш ба уж. Вот цар фу йоах цу хаттара, цар фу аьннад цу балхах. ХӀана иштта хьавар? Бусалба сага хьакъ да из, бусалба сага декхар да из. МаллагӀа долаш да пайхамара суннат лорадар. Саламат бин Ӏамр ибн аль-АкваӀ яхаш пайхамара асхьабех саг ва, цо йоах: «أن رجلا أكل عند رسول الله صلى الله عليه وسلم بشماله». Пайхамара юхе Ӏохайна, аьрда кулгаца хӀама юаш вагӀар йоах цхьа саг. Пайхамаро аьлар: «كل بيمينك», аьтта кулгаца яа хӀама. «قال: لا أستطيع», магац шийна аьтта кулг хьалаайде, аьлар цо. «قال: لا استطعت», кхы могаргдац хьона хьалаайде, аьлар цо пайхамаро. «ما منعه إلا الكبر», курало мара кхы хӀамо юхаваьккханзар из. «فما رفعها إلى فيه», кхы бага кулг хьатӀа маганзар цунна. Значит, пайхамаро аьтта кулгаца алара шийна могашехь дий хьона, хӀанз сайна хаций, сайна малагӀа кулгаца яа хӀама яа еза йоах цо. Курал из я. Значит, курал яхар фу я аьнна, шул тӀехьа пайхамаро ма аьннадий, صلى الله عليه وسلم: «لن يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال حبة من خردل من الكبر». Ялсмале дӀачугӀоргвац мискъал заррат миссел дег чу курал йолаш вола саг, йоах пайхамаро. Цига асхьабаша: «يا رسول الله، يا رسول الله, тхона юкъера хӀаранена хоза барзкъа тӀадувха безам ма боагӀий, кийчвала безам ма боагӀий, цӀена машен тха, цӀена цӀагӀа чуха, диван оттабе безам ма боагӀий», йоах цо. Из яц йоах курал пайхамаро. Курал фу я аьлча пайхамаро: بطر الحق وعدم قبول النصيحة. Бакъдолаш дола хӀама дӀа ца эцар, хьехам дӀа ца эцар. Аьттув гица а йоахар пайхамаро. Сайна хов сона, йоах, сай паларга гица а еза. Из я из курал яхар. Баш вац дийша волчоа, дийшан волчоа, сона сайна хаций сай фу да хӀама, укхун миссел суннат ца довр ва со, йоах цхьан саго. Хьалар да хьона Даьла Элчан суннат хьога аьлча. ДӀаэцац Ӏа курал, со хӀанех деш метте деша ваьгӀав, йоах, яхаш. Со Сийлашкахь ваьгӀав, со Нохчашкахь ваьгӀав, со ГӀалгӀай-Юрта ваьгӀав, со Мисаре ваьгӀав, со Сире ваьгӀав, Ӏарбий мехка баш вац. ЗӀамига вар, воккха вар, къаьна вар, къона вар, дика хӀама хьона хьаалар баш вац. Цудухьа шке сийрда дика хьадоагӀа, Ӏумар ибн ХаттӀаба, Даьла раьза хилва, везал болча асхьабашта юкъера сахьаби ма вий. Абу Бакр дӀаваьлча, цун везал саг мичав? ХӀана аьлча пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, аьнна хьадис да, хьасан долаш: «لو كان بعدي نبي لكان عمر». Со дӀаваьлча цхьа пайхамар воагӀаргваларе, Ӏумар пайхамар хургвар. Са уммата юхе бисаб нах, мухьаддасуна, Дала нийса уйла дагадувцаш болаш бола Даьла боккхий овлияаш ба уж. Ва Ӏумар бин Ӏумар царех ва. Пайхамар белгалваьха саг ма вий из, Ӏумар чуваьннача метташка шайтӀа чу а далац. Халифат долаш, паччахь волаш из латташ волча заман чухь цхьа тӀемашкахь маӀа нах боабеш, цхьа кхалнах совбоалаш, урдуш лакхдаьнна моттиг хиннай, доазол тоха да вай урдун, аьннад цо, 500 шу совнагӀа саго урду ма даккхалаш. Цига хьагӀатта цхьан кхалсага аьннад: «ХаттӀаба воӀ, Дала тхона Къуръан чу ца оттадаь доазол сенна оттадеш да Ӏа тхона? Дала Къуръан чу тӀаргаз дизза урду дале, цогӀара хӀама хӀама эцалахь дӀалой, цхьа шай лой, шай ма эцалахь ма йоахий?» Цига аьлар цо: «ДагадоагӀа, ХаттӀаба воӀ, хӀара кхалсаг хьолчу Ӏо кхетам болаш я-кх. Оттадац шоана аз доазол», аьлар цо. «Хьо ма лий сона хьехар де», йоах цо цунга. Амма Ӏумар де ваьлар дика хӀама ма дий из, да, харц хӀама де мича ваьлла, из ваьлла вац. Но Ӏумара ӀотоӀадаь дех ший цамогаш метташка. «رب حامل فقه إلى من أفقه», йоах пайхамаро. Хийла шийла воккха волча молла цу ховр дӀаоалаш хургва. Масийтта шера хьо деша ваьгӀав, но хьа мутаӀалам бӀаргадайна хьона бӀаьцаденар масала. Цудухьа шке из хьаэца курал хета веза цунна, хала хета деза цунна. Из да из пайхамара суннатах валар яхар вузза, курсант воацаш, ӀотаӀа волаш, миска волаш. «من تواضع رفعه الله، ومن تكبر وضعه الله», йоах пайхамаро. ӀотаӀар Дала лакхвоаккхаргва шоана, кураваьннар Дала чутохаргва шоана дунен чу, къематден чу. ТӀаккха пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم, йоах, ер хьадис хьадийцар Абу Муса аль-АшӀари яхаш беза болча пайхамара асхьабех саг ва ер. Тамашийна чӀоагӀа хоза Къуръан дешаш наха саг хиннав ер. Цхьан дийнахьа из Къуръан дешаш вагӀаш пайхамар, صلى الله عليه وآله وسلم, ладувгӀаш лаьттав цунга, вилха-вилха пайхамар сов хазахетт. Из йисте ваьнна хьахьежача аьннад цо цунга: «Даьла, Дала дагӀа пайхамара дан муъминашта юкъера цхьа муъмин ба-кх хьона». «والله يا رسول الله, — йоах цо, — хьо ладувгӀаш латталга сона хайнадаларе, чӀоагӀа муъмин тоабаь хургбар, чӀоагӀа муъмин хаза баь хургбар-кх аз», — йоах цо. Цун тӀехьенах ӀовоагӀаш ва Абу Хьасан аль-АшӀари яхаш, мазхӀаб да волаш, ашӀарият мазхӀаб оал цох, ахӀлу сунна болча наьха дог дешар, цӀена белгалдаь, халафий никъ, салафий никъ белгалбеш лаьтта беза болча имамашта юкъера цун тӀехьенах ӀовоагӀача ва. Цу Абу Муса аль-АшӀарийчо дийца къамаьл да. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وآله وسلم: «إن مثل ما بعثني الله به من الهدى والعلم كمثل غيث أصاب أرضا». Дала сона денна долаш дола дин, Дала сона хайтa Ӏилма, Дала сона доссадаь Къуръан, ер хьанна тара да аьлча, йоах пайхамаро, сигалара Ӏоделхаш дола догӀа дий, цу догӀа тара да из, йоах Дала, пайхамаро. Цхьа лаьтта Ӏоделх из. «فكانت منها طائفة طيبة». Лаьттах цхьа дика дакъа хул, хий Ӏочуэц цо. «قبلت الماء فأنبتت الكلأ والعشب الكبير». Цо фу ду, хий Ӏочуийце, гаьнаш хьатӀайоалийт, ялат хьатӀайоалийт, баьцаш хьатӀайоалийт. «وكان منها أجادب أمسكت الماء فنفع الله بها الناس». Цхьаькха моттигаш ураш, кӀоагаш хул, хий хьа а лаьце, хий Ӏоаду цар, гӀунаш хул царех. Хьайбаш мол, наха хийла. Царна тара ба, наха шортта пайда хул цох. «فشربوا منها», цу тӀера наха хий мел, «وسقوا», тух деш метта дӀатох, «وزرعوا», ялаташ хӀамаш дӀаду. Цхьа дакъа иштта да, йоах пайхамаро. Аз дӀахьийха болаш ба тхьовра дийца долаш дола хий дарий цо? Хий Ӏочуде, ялат хьалу яхаш, шортта пайхамара никъ хьаийце. Цо пайхамарагара хьаийца болаш бола наькъаш наха хьалу, пайда хьабу, Ӏамал хьаю. ШоллагӀчар нахага дӀалу, Ӏилма хьех, дин дӀахьех. «وأصاب طائفة منها أخرى إنما هي قيعان لا تمسك ماء ولا تنبت كلأ». Цхьаькха дакъа да цу лаьтта, йоах пайхамаро. Е хий Ӏочу а эцац, буц хьатӀайоалац, шаьра кхера ба-кх, масала, гу ба-кх, гӀум я-кх, Дала хьакъала пайда хьабац цо. Цун тайпара ба шоана нах, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Дала яхар, пайхамара яхар ший хьабенна гӀалла дӀа ца эцаш, е шоашта пайда ца беш, е наха пайда ца беш. А цхьаькха шоашта пайда ца бе, наха пайда беш, тхьовра хий Ӏочу ца эцаш, хий хьасоцадаь гӀув ярий, шийна пайда беш баьб цо, наха хий дӀакхоачашдир. А цхьаькха хий Ӏочудиа, буц хьатӀаялийта, ялат хьатӀаялийта, шийна наха пайда баьбар цо. Иштта да шоана са уммат, йоах пайхамара, صلى الله عليه وسلم. فذلك, из Ӏадийца кустар, йоах пайхамара, مثل من فقه في دين الله تعالى ونفعه بما بعثني الله به فعلم وعلم، ومثل من لم يرفع بذلك رأسا ولم يقبل هدى الله الذي أرسلت به. Хьанна кустар хой хьона из, йоах пайхамара? Шин Ӏалам сага кустар хьона из, йоах пайхамара. Царех цаӀ аз дӀахьийха болаш бола Ӏилма Ӏомадаь, цунца Ӏамал хьаяь, наха дӀа а хьехаш, наха пайда беш воалл. ШоллагӀвар наха пайда беш воалл. Из дӀа Ӏомадац, цхьаволчо гӀалла дӀаэцац, лелаш ва. ШоллагӀволчо Ӏомаду, наха пайда дӀалац, нах кегабу. Хьалхара тоаба хилалахь. Аз дӀахьийха никъ дӀаийце, цунца Ӏамал е, наха дӀахьехачарех хилалахь. ТӀаккха декъала хургва хьо, йоах пайхамара. متفق عليه да. Хьадис Бухари, Муслима шинне дийца хьадис да. Из да пайхамара вузза суннатах валар яхар. Из вузза пайхамара наькъа тӀа ӀовоагӀаш вола мовлад. العلماء ورثة الأنبياء. Ӏалам нах пайхамара варисаш ба шоана. Пайхамараш дитар бохам бац шоана, таронаш яц шоана, хьакимий посташ яц шоана, ахчаш дац. Фу дитад цо? Ӏилма дитад. Ӏилма дӀаийца шо дизза дакъа ийцача хана Ӏилма вий. Дукха хӀамаш хар дац Ӏилма. Ӏилма да Даьла дин довзар, Даьла дин леладар, цунца Ӏамал хьаяр, наха пайда бар, нах дина тӀабехар. Ӏамалцеи къамаьлацеи. Къамаьлаца Ӏобехар пайда бац. لسان الحال أفصح من لسان المقال, оал Ӏаламнаха. Ӏа леладеш долаш дола мотт бий хьехар дӀадеш бола, дикагӀа дӀаэц наха Ӏа багах дувцачул. Ӏа багах дӀадувцар доккха дац. Цхьаькха хьадисага йоах пайхамара, صلى الله عليه وسلم, яа хӀама юаш вагӀаш хана, йоах пайхамара, صلى الله عليه وسلم, оаркхангаш маькх хьаккхе хӀама дӀаэцалаш. Шоаш тӀадаь пӀелгаш тӀехьа даь цӀенделаш, малагӀча оагӀорахьа дуаш хӀама беркат доал хац шоана. Из пайхамара суннаташта юкъе цхьа суннат да пайхамара белгалдаьр. Цхьаькха метте йоах пайхамара: إذا وقعت لقمة أحدكم, шоаш цхьанне маькх Ӏоюже, лаьттара хьаийце, нувхаш дӀа а яьхе, дӀаяалаш. ХӀана аьлча шайтӀо Ӏоюжа шоана, шайтӀо Ӏоюжа шоана беркат доаллаш йола хӀама. Гат хьакхале, кулг дилла, пӀелгаш цӀендилла мотт хьакхалахь, малагӀчунга беркат доал хац хьона, аьннад пайхамара, صلى الله عليه وآله وسلم. Цудухьа бусалба саг дийнахьа, бийсанна, Ӏуйранна, сайранна даим Даьла Элчан суннатах воаллаш хила веза из. Даьла Элчан суннатах воаллаш хила веза из. ХӀана аьлча вузза волаш вола бусалба саг из, вузза пайхамара суннатах волаш вола бусалба саг. МалагӀвар вай аьнначул тӀехьа Къуръан чу лакхвенна волча Дала дукха аяташ даьд цу тхьовра пайхамаро ма аьннадар: «Я РасулаллахӀ, Ӏа дика ювцаш бола хьоахам ба-кх Ӏа тхона беш бар ба. Васкет де тхона, я РасулаллахӀ», аьлча, фу аьлар цо? «أوصيكم بتقوى الله», аз васкет ду шуга Даьлах кхера. ТӀаккха из Даьлах кхераш волаш вола, вузза волаш вола бусалба саг малагӀвар ва, Дала Къуръан чу дукха аяташка белгалваьв из, дукха аяташка белгалваьв из. Из вузза вола бусалба саг вувцача метте йоах Дала: «إنما المؤمنون», уж боккъал вузза волаш бола бусалба нах бий, йоах Дала, «الذين», уж ба, «إذا ذكر الله وجلت قلوبهم», Даьла хьоахаваре, дегамаш кхералу цар, Даьла хьоахавеш дегамаш кхералу. «وإذا تليت عليهم آياته», Даьла аяташ Ӏа царна Ӏодийшаре, «زادتهم إيمانا», Даьлах тешаргахьа совбоахаш цу аяташа кхы а. «وعلى ربهم يتوكلون», дийнахьа, бийсанна АллахӀ болх дӀатӀалуш ба уж. Зе, пайда АллахӀага мара даргдоацаш ховш ба уж. Дала даьр мара дунен чу, ахарте хургдоацаш ховш ба уж. «الذين يقيمون الصلاة», даим ламаз латташ бараш ба уж. «ومما رزقناهم ينفقون», аз шоашта дӀаденна хӀаман тӀера нафакъат дӀател цар, закат дӀател, дезала хьакъ дӀалу, сагӀа лу, кхыдар ду, кхыдар ду. «أولئك هم المؤمنون حقا». Ер Ӏодийца кучара декъала доаккхаш бола нах ба, йоах Дала, вузза боккъонца болаш бола бусалба нах, уж ба хьона, йоах лакхвенна волча Дала. Иштта воацаш вар цу мунафикъ саг аьннад Дала, хӀана аьлча: «إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم». Мунафикъ нах Даьла Ӏехаве гӀерт, йоах Дала. Даьла Ӏехавац цар. Но АллахӀа Ӏехавергба. Ӏехавергба яхар, АллахӀа уж Даьла Ӏехаве гӀертара Дала царна бекхам лургба. «وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى». Ламаз дӀаэттаре, мекъа а болаш, ца боалаш отташ дӀа. «يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا». Наха моттийта яхаш дергда цар хӀамаш. А Даьла Ӏехавац цар къайлагӀа. «إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا». Уж мунафикъ нах эггара лохе жожагӀатен чу боахкаргба шоана. Уж цигара арабаха гӀончий хургбац хьона, йоах Дала. ТӀаккха мунафикъ саг малув аьлча, аьннад пайхамаро: «آية المنافق ثلاث: إذا حدث كذب. Цо къамаьл дувцаш хьо оапаш бувцаш хургва, ше аьннар аьнна дац аз яхаргда, ца аьннар аьннад яхаргда, дӀа кхычахьа са даь дувцаргда, мунапикъ сага куц да из. وعد أخلف, цо цхьа хӀама дергда оале, цхьа чӀоагӀо йой, цхьа барт бой, чакхбаккхац, дац. وإذا اؤتمن خان, моллагӀа Ӏа тешам баь цхьа хӀама цунга дӀалой, из дизза дӀакхоачашдац, тийша болх бу, дизза мунапикъ саг хилча хьона, аьннад пайхамара. Бухари, Муслим хьадис да из. Цудухьа бусалба саг даим цу мунапикъ куцах лоралуш хила веза. Бусалба саг даим Дала яхача наькъа тӀа тӀаводаш хила веза. Даьла аяташ дунен махах дохка йиш йолаш вац бусалба саг. Даьла аяташ дунен махах дохкар яхар фу яхар да? Пайхамаро хьайна хьахьийха болаш бола Даьла никъ, Ӏа Ӏомадаь долаш дола Ӏилма, дӀа дунен цхьа пост дӀаялар кхераш, дӀа наха човхар кхераш, наха бехк баккхар кхераш, цхьа саго хьалуш дола хӀама сий дӀадалар кхераш. Масала, цхьа хьехам баь хиннаб Ӏа наха, цхьа жоп денна хиннад Ӏа наха, харцахьа денна хилар гуш даьннад хьона Ӏайха. Яллахь, нах, аз харцахьа жоп денна дар шоана, харцахьа хьехам баь бар аз, хьал иштта хиннад шоана жоп аьнна дӀааргдеце, Ӏа леладеча Ӏилман мах мичаб, Ӏа яхаш дола ла илахӀа иллаллахӀ бакъ мичаб. Цудухьа къаьстта дийша саг, къаьстта наха хьехам беш вола саг, цу наькъа тӀа хила веза, хӀана аьлча Дала Къуръан чу жугтий бийцаб, хӀана аьлча даим шоай Даьлаца баь махаш, шоай пайхамарашца лелабаь махаш, уж пайхамара суннаташ даим дохадеш хиннад цар. Дала йоах: يا بني إسرائيل, хӀай Исраила дезал, йоалл дезал, жугтий. اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم, аз шоашта даь дикаш хьадагадоха. وأوفوا بعهدي, соца баь болаш бола мах дӀакхоачашбе, أوف بعهدكم, айса яь чӀоагӀо аз кхоачашъергья шоана, وإياي فارهبون, боккъал сох кхера, йоах Дала. Цхьанна кхыча хӀамах ма кхера. Хье верах ма кхера, хьайгара боахам дӀабаккхарах ма кхера, хье цӀагӀара араваккхарах ма кхера, нах хьайцара эгӀарах ма кхера, цхьаккха хӀамах ма кхера, Ӏайха со эгӀазварах кхера, йоах Дала. Сох кхера. وآمنوا بما أنزلت, аз Ӏодоссадаь долаш дола Къуръанах теша, аз Ӏодоссадаь жайнах теша, مصدقا لما معكم, шунгара жай бакъдеш дола. ولا تكونوا أول كافر به, эггара хьалха жай харцдаьчарех ма хилалаш шо. Сенна йоах цо, пайхамара заман чухь болаш бараш, цар из Къуръан харцдича, царна тӀехьа Ӏамал боагӀачар харц ма дой, цар къа царна хул. Ана: من سن في الإسلام سنة حسنة فله أجرها وأجر من عملها من بعده من غير أن ينقص من أجورهم شيء, йоах пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Дика суннат гучадаьккхача сага дика никъ яха маӀан да цун. Да, суннати бидӀати дош оалий вай? Ӏарбий меттагахь суннат яхар никъ яхар да, бидӀат яхар хинна доаца хӀама яхар да. А Ӏилмангахь, дингахь, бусалба дингахь цхьаькха маӀан да суннат, бидӀат яхачун. БидӀат яхар пайхамара никъ болх беш духьал доагӀаш дола хьарам хӀама да, е керастал деш дола харц хӀама да. А суннат яхар моллагӀа дика хӀама, пайхамара богдаь долаш дика хӀама, пайхамара заман чухь из хинна деце, тӀаккха кхыметтел. Цудухьа имам ШафиӀийс, رحمه الله, бидӀат шин даькъе да шоана, аьннад цо. БидӀат оале, ши хӀама да хьона. ЦаӀ Къуръана духьал, пайхамара къамаьла духьал, асхьабаша леладаьча хӀаман духьал да, из да харцахьа бидӀат. Цхьаькха пайхамара Къуръана духьал дац, сунната духьал дац, асхьабаша леладаьча духьал дац, пайхамара хьайийлла йолаш дика хӀама де яхаш дола хӀама дий, فافعلوا الخير, дика хӀама хьаде, дика хӀама да-кх Ӏа деш дар да. Ма де аьнна нахьи де латташ дац, дац. Из цох суннат оал фактически. Цудухьа дика суннат гучадаьккхачоа, йоах пайхамара, дика никъ гучабаьккха, дика хӀама хьадаьча сага, дика хӀама хьадарах маьл ба, цу наькъа тӀа хьа мел вера сага хулаш ба маьл ба, цар маьлах хӀама эшаш ца деш. А во никъ гучабаьккхачоа, ومن سن في الإسلام سنة سيئة. А пайхамара суннат саййиат мичад, хӀама во мича хул, цудухьа тара лугӀат вай дийца маӀан да из. Во никъ яхар, во хӀама гучадаккхар яхар да из. Сага во хӀама дӀахьокхар яхар да из. Во хӀама дӀахьокхарах болаш бола къа а, цу наькъа тӀа хьа мел вера сага къа а хул, цудухьа эггара хьалха Къуръан харцдаьчарех ма хилалаш шо. ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا. Са аяташ дий, йоах Дала, кӀезигача махах хувца ма хувца. Вайга йоах из Дала. Хьал царга аьннадар шоана аз, йоах Дала, шуга яхар шоана аз, йоах Дала. КӀезигача махах Даьла къамаьл хувца ма хувца. وإياي فاتقون, сох кхера боккъал, кхычох ма кхера. ولا تلبسوا الحق بالباطل, бакъдар харцдолчох дӀаэ ма де. Ер да из пайхамара суннат яхаш, нах Ӏехабе гӀерташ, бидӀаташ юкъе ма даха. Ер дац пайхамара суннат яхаш, хьайна ца дезаш долаш дола хӀама юкъе дӀадаккха ма гӀерта. Далеи пайхамареи аьннар цӀена дӀаала, сагах кхера веза цун, хьо йисте ваьлар. إنما عليك البلاغ. Хьо дӀааьлча ваьннав, Ӏалам сага болх из ба, наха дӀахьийхача ваьннав хьо. ГӀалат вале дехке варгва хьо, амар даь цӀагӀа гӀалат ваьннав со аргда Ӏа. Значит, كل بني آدم خطاء, йоах хьога пайхамара. Адама тӀехьенах хьа мел воаллар гӀалат воаллаш ва, гӀалат воалл саг. وتكتموا الحق, бакъдар харцдолчох дӀаэдеш, бакъдар къайла ма кхахьа. وأنتم, шоашта ха а ховш, шоашта ховшех къайла ма кхахьа. Аз мегаш дац шоана тӀаккха, йоах Дала. وأقيموا الصلاة, ламаз де, وآتوا الزكاة, закат дӀаделла, واركعوا مع الراكعين, жамаӀатаца ламаз де, рукуӀе ухаш, рукуӀе, табанца хила, цхьана хила. Даже бусалба нах цхьана хила, йоах Дала. تعاونوا على البر والتقوى. Даьлах кхерара, дика хӀама хьадара, пайхамара никъ лелабара вӀаший гӀонаш де. ВӀаший ма къеста. Дийнахьа, бийсан, Ӏуйрийна сайна, ва нах, хьагӀовтта, хьае тоабаш, хьаарадовла махьшаре, хьадале латаргда вай яха дезаш вац хьо. Ва нах, Ӏоховша, сабаре хила, цхьана хила, Даьлага кхайка, во хӀама цхьана дӀадоаккх вай, къаракъ цхьана дӀадоаккх вай, гӀаьле цхьана дӀайоаккх вай, тӀубаш бола кхалнах цхьана дӀабоах вай, акхарна формаш цхьана Ӏодух вай, коа чу ухаргда вай, даӀват дергда вай, из яха дезаш ва хьо. Хьанехк дер керасто, хьанехк дер керасто, хьанехк дер керасто ма яха. Бусалба нах ма бекъа, бусалба нах цхьаь бита. ТӀаккха йоах Дала: أتأمرون الناس بالبر, нахага дика хӀамаш де ях оаш, из дика да шун. وتنسون أنفسكم, шоай дегӀамаш дицдаьд оаш. Ай, хьайга хӀана алац цар? Нахага дика хӀама хьаде, нахага амар-нахьи деш, Ӏайха кхыдар ма леладе, Ӏайха кхыдар ма леладе. وأنتم تتلون الكتاب, Къуръан Ӏодешаш, пайхамара суннат Ӏодешаш, жайнаш Ӏодешаш долаш оаш. Ма делаш из, йоах Дала. أفلا تعقلون, кхета хӀана дац оаш, оаш лелаш бола болх во болга? Нахага дика хӀама де яхар дика дар шун, а хьай дегӀ диц мишта даьд Ӏа тӀаккха, йоах Дала, из во болх ба хьона. واستعينوا بالصبر والصلاة. Сабар дарца гӀо лаха Даьлагара. Сабар дар яхар фуд? Сабар да дегӀа ца дезача хӀамах дехьа-дехьа дегӀ дӀатӀаоттар. Ламаз цу чу доагӀа, марха цу чу доагӀа, Ӏибадат цу чу доагӀа, воча хӀамах дегӀ юхадаккхар. Ну, къаьстта ламаз дарца, къаьстта ламаз дарца. Цу Ӏайшата оалаш хиннад, Даьла раьза хилва цунна, пайхамара моллагӀа цхьа болх нийсбаларе, из гӀайгӀане вугаш, цу сахьате ламаз де оттар Даьла Элча. وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. Из ламаз дар хала хургда, йоах Дала, наха, Даьлах кхераш бола нах мел боацачарна, Даьлах кхераш наха ламаз дар атта да. ХӀана аьлча пайхамара, صلى الله عليه وآله وسلم: وقرة عيني في الصلاة, оалаш хиннад цо. Са бӀаргий нур да ламаз. Ӏайшата йоах, Даьла раьза хилва Ӏайшата, пайхамарца къамаьл дувцаш дагӀаш хулар тхо. Къамаьл дӀа а дувцаш, хьа а дувцаш, а ламаз ха хинначул тӀехьагӀа, вӀалла тхо ца довлаш хьисапе хулар из. Тхо ца довлаш хьисапе хулар из. Малаш ба уж Даьлах кхераш бола нах, тӀаккха йоах Дала: الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم. Шоаш АллахӀа духьалкхетаргболаш хилара дегамаш тийша-тийша, وأنهم إليه راجعون, махьшаре АллахӀа шоаш тӀабугаргболаш хилара дегамаш тийшараш ба уж, йоах лакхвенна волча Дала. Цудухьа Даьлах кхера веза саг, Даьлах кхера веза. ХӀана аьлча шайтӀах кхера веза, дуненах кхера веза. إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين, йоах Дала. Из-м шайтӀа да шоана, йоах Дала, шоана хӀамаш дагатозар. ДӀа наьха даьча бехк боаккхаргба хьох, ер дӀахадоргба хьох, укхо чӀоагӀъергва хьох. А укхо фу хет хьона из Ӏодийсачоа, дӀа новкъосташа цхьа къамаьл даьдар, Ӏа харцахьа хийттар царна, хьа фу аргда хьох цар? Сох кхера веза хьона, йоах Дала. ШайтӀа хьона дагатозар. Сох кхера, нагахьа санна хьо Даьлах тешаш вале. Цудухьа бусалба саг пайхамара наькъа тӀа хьавоагӀаш, пайхамара никъ лелабеш, пайхамаро хьийха болаш бола хӀама леладеш хила веза. Пайхамар, صلى الله عليه وآله وسلم, Ӏамал кӀаьда долаш хиннав. Нах Къуръан чу вайца шоаш хьоахадаьд-кх: فبما رحمة من الله لنت لهم. АллахӀа хьайна баь болаш бола къахетам бахьан долаш атта хилар хьа нахаца чӀоагӀа. ХӀара бусалба сагаца. Кхы меттел моастагӀчо тӀа мо хьоахавеш хиннавац пайхамар. Дика хӀаман кӀаьда цо ала долаш хиннабац. Иштта къахетаме хиннав Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم. وإنك لعلى خلق عظيم. Эздий Ӏамал хьай дегӀа йоаллаш ва хьо, я РасулаллахӀ. Дукха хӀамаш хьийхад пайхамаро. Эггара хьалха тешам, къахетаме хилар. ليس منا من لم يرحم صغيرنا. Вайх вац шоана зӀамагӀчох къахеташ воацар, воккхагӀчун хьакъ дӀаденна воацар. إن من إجلال الله إكرام ذي الشيبة المسلم. АллахӀа лерхӀам баьчарех ва шоана бусалба дина чу волча кӀай бар сага лерхӀам баь волаш вола саг. Пайхамара хьийха адабаш да уж. Наха тийша болх бе, базаргахьа бе, кхычаргахьа бе. Цхьан дийнахьа пайхамар хьаавенна хьавоагӀаш, صلى الله عليه وآله وسلم, кӀа дохкаш цхьа саг лаьтта, хоза хиннад кӀа чӀоагӀа, лакхера хоза хиннад, кулг Ӏочутиллача тӀаьда хиннад. ما هذا يا بائع الطعام, йоах пайхамара, фу болх ба ер, хьай тӀа хӀама дохкаш латташ вола саг? أصابته السماء يا رسول, дарц кхийттар укхун хӀанз, пайхамар, йоах. Дохк кхийттар укхун, тӀоададеннадар из. فهلا جعلته فوق ليراه الناس, ай, лакхе хьатӀадаьккха хӀана тӀадац Ӏа из наха бӀаргадайта, йоах пайхамара. Харц хӀама ма дий Ӏа леладер. Цига кийчъяьннад из пайхамаро: من غشنا فليس منا. Цхьа хӀама къайладаьхар тийша болх баьр вайх вац. Вай никъ лелабеш вац. Вай наькъа тӀа хьабоагӀачарех вац. Ай, лела хьай. ТӀоадаь долаш дола даа хӀама цо къайладахьарах дола дац из, бахьан из да цун. А массанега доагӀа из. Эггара чӀоагӀа да дина белхагахьа. Дина белхах шийна ховш дола цхьа хӀама къайладахьа ер дац аьнна наха харцахьа жоп деннар вайхи са никъ лелабечарех вац, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم. Цудухьа пайхамара никъ лелабечарех хила деза вай, пайхамара наькъа тӀа дӀадаха деза вай. Хьа къайладар гучадар АллахӀа хов, хӀана аьлча Дала йоах: لله ما في السماوات وما في الأرض, сигаленашкахь, лаьтташка мел дар АллахӀа да. АллахӀ хьакхелла Даьла халкъ да, Даьла мулк я, цун доалахьа да, цо латташ да, АллахӀа хов. «وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله». Оаш къайлахьийгуш даккхий АллахӀа хов, АллахӀа хьисап дергда. Цу наькъа тӀа вай хьатӀаотта деза. Лакха волча Дала цу пайхамара наькъа тӀа хьатӀаотта, цу пайхамара наькъа тӀехьа дола Даьла элча дукха веза, цун суннат дукха деза, гӀо долда вайна. Дала вӀаший барт даха, вӀаший даша, вӀаший теша, вӀаший амар-нахьи де, цу хӀаман тӀехьа Дала гӀо долда вайна, Дала нийса долда вай. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.